En wi'ay eɗen mari yeru men on. Mais ɓiɗɗo, Allah okkaali en taw ɓiɗɗo. Hannde, si en maayi, hari en muli. Sa yi ko ko ɗaɓɓete fop, ko ko ɗaɓɓete fop ko fii ɓiɗɗo. Sa ɗaɓɓi non, Allah okkorii ma heɓaali ɓiɗɗo. Anndi on souci ɗon iwata ka ɓernde ma. Hannde kala ko mi yehi ko ɗum woni miijaade. Toro Allah. Ça fait, je sais pas comment faire. Wallahi. Pellet hiɗa mari souci. Pellet hiɗa mari miijo. Kono hannde ko min ɓuru ma nden annde wonde nden ka ɓernde am. Hannde ko marɗaa wo miɗo ɓuru ma. Ko heɓu ma wo miɗo ɓuru ma. Ko enen ɗiɗo woni alaa ɓiɗɗo. Naa fii Allah okkoraali en taw. Kono ko toriɗen Allah ko yo Allah okkor en. Wonaa en taƴo. Si a jooɗike ñande o ñande e miijagol inna Allah waɗana, naa en fiɗira Allah hayre wulnde. Ko moment o woni hewtaali taw. Hannde la mari on souci ɓuru ma. Kono ko en ɓurtu juulagol, toranoɗen Allah, yo Allahu Lanɗo on okkor en ko lontoo en. Naa en jooɗo e miijagol, maa jooɗoɗen, ɓiɗoɗen, maa jooɗoɗen, wasi ara e ha en heɓitata hannde kadi. Hii? Min ɗo min ko ko wonɗaa waɗde ɗo alaa la welde few. Jooni ka? Ko wonɗaa ɗo waɗde ko fof alaa la welde. Jooɗagol ɗo miijo wonaa ɗum woni solution o. Min no aanni lan, parce que woɓɓe goo sikkay hare ko min woni hare. Yimɓe ɓen, ɗum ɗo ko en fof wonaa fiɗireede nden hayre ɗo. Min kadi si mi yaltii hannde ko ɓe innan ko mi ñanneejo, mi alaa jiijaade, miɗo waɗi ni wattitiri ni, miɗo haylaade la waɗde kono miɗo jaɓi ɗi fof. No mi woni jaɓirde non ko non jaɓirta. Parce que affaire jiidi ko Allah jogii. Si mo yeɗi en o okkora en. So o yeɗaa en, o okkirtete an e goɗɗo goo. Maa ɗum o okkora en autrement. Mais c'est le miijo. Miijo ngon nafataa fus. A nani? Y a pas de problème. Mais no satti quoi. No satti, hay si ko traitement, hay si ko ye yawɗo Dakar. Maa Sierra Leone, maa nokku goo. Kala ka nanirɗen innde lekki, maa en ɗon ndaaren fii lekki. Kono si en jooɗike ɗo en miijagol, ɗum ɗon billaahi nafataa en fus. Haray ko yimɓe ɓen heɓata doole hoore meɗen. Naa ɗo enen heɓata doole hoore yimɓe. Satti. Ɗum ɗo min miiɗaama. Yo moƴƴina en, parce que ça me dérange quoi. Wallahi. Kanko okko on, ko kanko fewtoten toroɗen. Ñande fini weeti, wo ɗum ɗon, naa en haaɓo maaronke. Jooni ndaari mo waɗi traitement, parce que maa ɗum, innde an nde min bonay. E innde men nden bonay. Innde ma nden si haalaama 10, min ko 20 haalete. Min mo miɗo yaade mi ɓannana ma itta ko. Hiirugol ma ngol ni, miijagol ngol accu. Gasi. An min yaa coiffeur e kal cukalel ma ɗital ka. Ndaarde quoi. Ndaarde. Jonte cukul coiffeur yaa coiffeur. Ok, chérie, problème. Maaro e ñiidu. Ɓay ma fokkiti yaltugol, mi alaa wonde ka suudu to, mi yahay woni min tigi de. Miɗo ari lanndogol ma hii, si tawi réellement si tawi ɗa hiɗi lan. Ah, anndi min ko haalaaji no mettayɗi lan non. Anndi min mi yiɗaa ɗum. Non, mi yiɗaa ɗum quoi. Na e nanga. Non, ta haalnan, lanndo lan ɗum, fi Allah. Ko lannantoɗaa lan ɗum? Hi? Na anndi ko ɗa nervi. Non, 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 min mi yiɗaa ɗum quoi. Ko lannantoɗaa lan ɗum? Ko hannde wonduɗen. Problème alaa. Ko hannde wonduɗen. Na hannde wonduɗen. A ko lannantoɗaa lan ɗum non? Est-ce que hannde mi waɗii ma piiji goo? Non, na fiya waɗi la ma waɗa la na fiya non. Mi yiɗaa ɗin question ji quoi. Muñño lanni. Ah. Jooni non miɗo wolande ma ɗo kadi huunde wootere, bébé. Kala ko faalaɗaa, ila ɗo kadi naɓi yeeso. Kala ko faalaɗaa, landoɗaa. Ah, an kadi. Wala na surprise na ɗum anno kadi ka. Min na woli surprise. Kala ko faalaɗaa. Hay si ko honnon tigi de faalaɗaa, ka ley naange ma ɗo, landoɗaa min. Ah. Waɗante. Anda kayre nimmi. Donc si mi yiɗa lando lan kadi ko ɗum sa yiɗu ma si mi yiɗa ma. Kono, ɗum lan quoi. Piihu ngootum. Piihu ngootum. Condition. Ah. Ñande mi yiɗu ma debbo goo, wo ɓuri lan min on sudda. Borno ɗum ndi an kadi. Ay, an ndi an. Ka jilli soro e sawtele fi Allah. Hey, debbo sino gayna ma, kon jokkata ɗiɗo ma tato. Hi? Hannde piiji ɗin fof ɗa gayninmi kon ɓorno ko mi ñaamata kon fof piiji ɗin sifa.